Dyma ni 4 enghraifft arall ar ddatrys afaliadau llinol. Sylwch fan hyn, 6a plus 10 yn hafle 8a plus 6. Edrychwch ble mae'r mwyaf o lythrenau. Mae mwyaf o lythrenau draw fan hyn gyda 8a. So cadwch yr 8a, anewch y gwrthwyneb i adio 6 sy'n tynnu 6. Tynnwch 6 o'r ddwy ochr. Sy'n wedyn yn gadael ni gyda 8a draw fyna. Positif 10 tynnu 6 yw positif 4 ar 6a. Chi nawr yn edrych a mae gyda chi'r llythrennau ar ben un yn draw fan hyn. Chi mae'n y rifau ar ben un yn draw fan hyn, so chi eisiau cael gwared o hwnna. So, gwrthwyneb i adio 6a yw tynnu 6a, fi tynnu 6a o'r ddwy ochr, sy'n gadael fi gyda positif 4 yn hafla 8a tynnu 6a yw 2a. Mae'n rannu rhwng rein, so gwrthwyneb i, lluosi rhwng rein, so gwrthwyneb i lluosi yw rannu. So fi'n rannu'r ddwy ochr gyda 2, so positif 4 rannu 2 yw 2, a 2a wedi rannu gan 2 yw a. So mae'n ateb a yn hafle 2. Allwch chi amnewid rein nôl mewn i'r afaliad ar y top i weld os maen nhw cydbwyso. Gyda'r un nesaf, mae llythrennau fan hyn. Cofiwch edrych, mae'n positif 3x, so chi eisiau cadw hwnna, so chi mae'n tynnu 5 o'r ddwy ochr, so positif 3x yw positif 2 tynnu 5 yw negatif 3. Lluosi rhwng rein, so gwrthwyneb yw rannu gan 3. So x yw minus 3 rannu 3, sy'n rhoi ateb i chi, sawl 3 sy'n mewn 3 yw 1. Mae'r top yn negatif, gwaelod yn positif, so mae'r ateb yn gweld bod negatif. Enghraifft 3, minus 5 adio 8x yw 27. Dim ond x's gyda fi fan hyn. So fi eisiau cadw'r positif 8x, so gwrthwyneb i tynnu ei dynnu yw adio, so fi'n adio 5 i'r naill ochr, sy'n gadael fi gyda positif 8x. Mae sawl, lot o unigolion yn anghofio am y positif. So 27 adio 5 yw 32. Eto lluosi rhwng rein, so ni'n neud y gwrthwyneb sef rannu gan 8, sy'n gadael 1x yn hafla 4. A wedyn gyda'r un ola, minus 6x minus 3 yn hafla minus 8x adio 7. Lot o bobl yn neud hwn yn wrong. Mae minus 6x yn fwy na minus 8, so chi angen cadw'r minus 6x. So gwrthwyneb i negatif 3 yw positif 3. Sy'n gadael ni wedyn gyda minus 6x, cofiwch yn negatif, yn hafel a minus 8x adio 10. Fi nawr eisiau cadw hwn, y positif 10. So chi'n adio 8x i'r ddwy ochr. So minus 6x adio 8x yw 2x. So mae 2x yn hafel a 10. Rannu'r ddwy ochr gyda 2. So mae x yn 5. Eto, allwch chi amnewid hwnna nôl mewn i wirio'r atebion. Dros y dudalen, mae gen i 6 cwestiwn i chi i ymarfer. So dyma nhw, 5 cwestiwn. Dyma nhw i gyd. So nawr yn amser da, neu amser addas i stopo'r fideo, fel bod chi yn gallu cael cyfle i ateb nhw. Unwaith chi wedi ateb nhw, dyma'r atebion. Sylwch mae un ateb yn 0. Okay. A i troi dros o'r gyflym i ddangos y gweithio mas i chi, os chi moyn, fan hyn.
Dyna ni. Mwynewch, pob lwc.